אה. Welcome everybody מ'האלט סימן שט ז, סעיף יב. היינט וועט מען רעדן פון פון די הלכות פון א חיה וואס איז אין דיין רשות, let's say א מענטש האט א dog, א קאץ, א pet, פייגלעך, מיר זעהן וואס ווי וועלכע דו מעגסט יא רוקן וועלכע מעגסט נישט, בעצם איז דא צוויי קליינע עמודים, אויב מען יאגט אן ביידע then we're good to go, מען האט מיטגעכאפט מיט די עולם, let's try to do it, איך האף כ'וועל פארשטיין, אייבערשטער העלף מען זאל פארשטיין. זאגט די הייליגע מחבר, חיה ועוף שברשותו מותר לצודן, א מענטש האט א חיה וואס וואס איז אין זיין רשות מיינט אזוי ווי די ערשטע משנה ברורה גייט זאגן, כולל סעיף קטן נ ב, כולל כל מיני בעלי חיים שהרגילן בביתו ונעשה בני תרבות, ס'איז געווארן זיין domesticated הייסט עס אין ענגליש? בקיצור, ס'מיינט זיין חברה, יא, ער ווערט צוגעוואוינט ביי אים אינדערהיים און ער איז comfortable און ער לויפט שוין נישט אוועק. למשל dogs, let's say א dog היינטיגע צייטן, דו train אים, נאך א שטיק צייט, הא? That's it, אפילו קען זיין אביסל פאר די ערשטע פאר שטיק צייט איז ער נישט ער נישט אזוי close אבער נאכדעם ווערט ער זייער close עד כדי די stories איך ווייס זענען געקומען פון איין זייט צו די אנדערע זייט צוריק געקומען צו די בעל הבית איז חיה ועוף שברשותו מותר לצודן מעג איך זיי פאנגען והוא שלא ימרודו אז זיי האבן נאכנישט מורד געווען אין זייער בעל הבית דאס הייסט ער האט נאכנישט געוויזן אז ער וויל אנטלויפן פון אים אבל אם הם מורדים, אויב ער איז מורד אסור לתופסם אפילו בחצר, אויב ער איז מורד אין די באלעבאס, דאס הייסט איך ווייס די באלעבאס לעצטע האט אים נישט געגעבן גוט צו עסן היינט, ער איז mad און ער פאנגט אן צו אנטלויפן, יעצט איז אפילו זיי גייען צוריק קומען ביינאכט let's say, אפילו זיי זענען אזעלכע אזא מין אזא מין כלב, אפילו בחצר אם אם החצר גדול שאם לא גדלו בין בני אדם היו צריכים מצידה, אויב זיי זענען אזוי גרויס אז אויב זיי וואלטן נישט געוואוינט צווישן מענטשן איז אזא מין חיה וואס געדארפט ברענגען א ריזיגע trap אים צו כאפן, דאס הייסט שוין גענוג א גרויסע פלאץ אז דו טארסט אים נישט כאפן. שוין, זאג, לאמיר זען משנה ברורה ביז דא. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ג. מותר, א חיה ועוף וואס איז אין דיין רשות קענסטו כאפן. מותר, היינו אפילו בחוץ. אפילו ס'שטייט, ס'איז אינדרויסן, נישט אין דיין הויז, והטעם דכיון שהם בני תרבות והרגילו בבית, ווייל זיי האבן זיך צוגעוואוינט צו דיך אינדערהיים, ממילא יחזרו לביתם בערב, ונוח לתופסן, ס'איז easy זיי צו כאפן. לכן אף כשיצאו מן הבית, הרי הן כניצודין ועומדין ולא שייך בהם צידה. אויב זענען ארויס פון די הויז, ווערן זיי גערעכט אזוי ווי זיי זענען געכאפט געווארן, און ס'איז נישט שייך צידה ביי זיי. So וואס די ווארט? די ווארט איז אז ס'איז נישטא קיין עכטע צידה ביי די אלע זאכן בכלל. איינמאל ער קומט צוריק אהיים ביינאכט, אפילו יעצט let's say איז א bad mood, איז נישטא קיין דאורייתא'דיגע צידה. נישט קיין עכטע צידה, מ'גייט זעהן אפילו ווען זיי זענען מורד, למשל יעצט he gets mad און ער לויפט אריין אין וואלד, אדער ווייסט איך גייט צוריק קומען באלד. אזא מין אז אפילו גייט שטיין אז ס'גייט זיין אסור, אבער ס'איז ווייטער נאר א איסור דרבנן. ווייל ס'זעהט אויס ווי דו כאפסט אים, ווייל ער לויפט אוועק דו כאפסט אים. אבער עכט, מעיקר הדין וואלט דאס געווען מותר וויבאלד ער קומט צוריק אהיים. לצידן, איז געשטאנען דא א חיה ועוף וואס איז אין דיין רשות מעגסטו כאפן, ובלבד שלא יטלם בידו, אין דיין הענט טארסטו נישט נעמען. פארוואס? ווייל דאס האט מען געזען אין ש ח, שכל בעלי חיים הם מוקצין, אלא רודף אותם, קען זיי נאכלויפן אדער גיין שוץ, עד שיכנסו למקום צר ונועל בפניהם, ביז ער גייט אריין צו עפעס אזא cage דארט און פארמאכט די טיר. So let's say איינער האט א dog, okay? And he starts barking אינמיטן שבת און אלע קינדער אלע כ'ווייס וואס אלע פרומע מענטשן וואס זענען נישט צוגעוואוינט צו די זיין dog ציטערט און לויפט אוועק so ער קען עס נישט אנכאפן, וואס ער קען טון איז ער קען עס אביסל corner ען ביז ער גייט אריין אין עפעס א פלאץ און קען אים דארט צובינדן. יעצט קושר מ'וועט שוין מארגן זונטאג בעזרת השם יתברך מ'לערנט קושר וויאזוי מ'מאכט א קשר let's say אויף זיין leash אדער בכלל קשר אדער צומאכן שיך, double knots, איין knot, צובינדן די garbage, די אלע זאכן. Okay, גדול, וואס איז גראדע מיט א, וואס אויב איינער האט א עוף, ער וויל אים געבן צו עסן, let's go, let's go, let's learn one or two שטיקלעך לאמיר זען, איך מיין ס'גייט שפעטער קומט עס אריין. גדול, איז געשטאנען אזוי, אז אויב דאס דווקא אויב ער האט נישט מורד געווען, ס'הייסט ער האט נישט אנגעפאנגען צו אוועקצולויפן פון דיך, אבער אויב ער איז מורד אין דיך, אויב ס'איז א גרויסע פלאץ, דעמאלטס איז א פראבלעם. גדול, אבל אם החצר קטן, דבלאו הכי אין צריך להם מצידה, אפילו איסור דרבנן ליכא, אפילו דרבנן איז נישט דא, אויף אזא פאל. ווייל בעצם, אזוי ווי מ'האט געזאגט, בעצם איז ער בני תרבות, בעצם איז ער צוגעוואוינט צו דיך אינדערהיים. שאם, אז אויב ס'איז זייער גרויס. אז אויב ס'איז נישט געבוירן געווארן צווישן מענטשן, ס'איז נישט מגדל געווארן צווישן מענטשן וואלט ער אנטלאפן, היינו שעכשיו נתגדל בין אנשים, אין צריך ללמד צידוק יבא מעצמו לביתם לערב, ער גייט צוריק קומען ביינאכט, מכל מקום כיוון שמרדו ואין נוח לתפסם, וויבאלד יעצט האבן זיי מורד געווען, יא, זיי האבן לשון מורד במלכות, ער לויפט אוועק און ער לאזט אים נישט כאפן, והחצר און ס'איז גדול און ס'איז גרויס, איז מחזי כעין צידה ואסור על כל פנים מדרבנן. ס'זעהט אויס, דא דא שטייט די ווארט, אז ס'זעהט נאר אויס אזוי ווי דו כאפסט אים, אפילו ער קומט צוריק ביינאכט, אבער זעהט אויס ווי דו כאפסט אים, וויבאלד ס'איז א גרויסע פלאץ, און יעצט לויפט ער אוועק פון דיך. די אסור גייט ארויף אויף די רמא, so לאמיר לערנען די רמא, ויש אומרים, so דאס איז געווען די מחבר, מחבר געהאלטן אז אויב ס'איז לא מרדו מעגסטו, אויב ס'איז מרדו מעג מען נישט. ס'איז אפילו אזא א חיה'לע וואס האסט אויסגעלערנט וויאזוי צו זיין באקוועם ביי דיך אינדערהיים. הגה, ויש אומרים דאסור לצוד חיה ועוף, טארסט נישט פאנגען א חיה ועוף שברשותו, אפילו let's say האסט עס צוגעוואוינט צו זיין א domestic, וויאזוי? whatever. א חיה וואס צוגעוואוינט, הא? יא, שברשותו, ואם צדן פטור, אויב האט ער יא געכאפט איז מען פטור, ס'הייסט די רמא איז דא מחמיר, און אזוי דארף מען אונז אננעמען לכתחילה for sure, אז וואס? אז מען טאר נישט פאנגען א חיה ועוף וואס אפילו איז ברשותו, ואם צדן פטור, אבל פרה וסוס, וכל שכן שאר חיה ועוף, שמרדו, דאס איז דווקא שמרדו, סא וואס איז די נפקא מינה? סא ס'איז דא צוויי מיני חיות, ס'איז דא א פרה מיט א סוס, וואס בעצם איז אינגאנצן דיינס, יא, א בהמה טוט נישט גארנישט, די בהמה, א פערד, א פרה, איז אינגאנצן usually דיינס, ס'איז נישט כאילו האסט אים אויסגעלערנט, that's usually, that's די מער, מער נארמאל צו זיין דיינס, איז דאס דארף זיין דווקא שמרדו, אבער די רמא האלט, אבער א חיה, אבער חיה ועוף, וואס דאס איז מער usually לויפט אוועק פון דיך, אז אפילו האסט אים צוגעוואוינט אז ס'זאל זיין ברשותך, אפילו אזוי איז ער אסור, אבער פרה וסוס דאס איז דווקא שטייט דא, כל שכן שאר חיה ועוף, שמרדו, אם צדן חייב חטאת, וכן איכא. חתול דאס איז א א א cat, א קאץ, דינו כשאר חיה ועוף ואסור לתופסן בשבת. און דא אויפן זייט איז דא וואס האלטן אז חוט שני שטייט אז א אז א היינטיגע cat הייסט מער אזוי ווי אז מ'קען עס צוגעוואוינען, ס'דא ממש וואס לערנען עס אויס זיין א געהעריגע, הא? יא. יא. זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן נ ז, דאסור, היינו כשהם בחוץ, איז געשטאנען דא די רמא האלט אז ס'איז אסור צו פאנגען ווען ס'איז אינדערויסן, אויב בפנים בבית גדול זייער א גרויסע הויז שיש בו שיעור צידה דהיינו שלא יוכל להשיג בשחיה אחת, קענסט נישט כאפן מיט איין שפרינג, וכנל בריש הסעיף, סימן. די פוסקי אחרונים כי יש אומרים לזה, ס'דא וואס די אחרונים פסק'נען אזוי ווי די רמא לחומרא, ס'דא א חזון איש וואס די חזון איש זאגט אז במקום הפסד אדער עני עני שווערע זאך מיין איך קענסטו יא מיקל זיין. יא, okay. ואם יצאו עופות לחוץ, אויב א עוף איז געלאפן אינדרויסן וחושש שלא יגנבו, א מענטש האט פייגלעך און האט מורא ס'וועט א מענטש וועט עס צוגנב'נען, כ'ווייס האט א expensive פייגל, ואף דאסור לתופסן בעצמן בידיים, טאר נישט אנכאפן די הענט ווייל ס'איז מוקצה, מכל מקום אם תינוקות קטנים צדין אותם, אין צריך למחות ידו, דארפסט נישט מוחה זיין אויף דעם, פארוואס טאקע נישט? because אז די קינדער וועט עס כאפן, דארף געדענקן ס'דא א מחבר, דער מחבר האלט אז אויב ס'באלאנגט אין דיין רשות, איז עס used to, מילא מעגסטו. דו קענסט דיך פארלאזן אויף דעם אויב דיין קינד טוט עס, גם מותר לומר עלינו הוא שיצוד אותן דהוה שבות דשבות, כך כתב מגן אברהם חיי אדם. ס'הייסט וואס איז די שבות דשבות? דו זאגסט פאר די גוי, און ס'איז נאר א איסור דרבנן צו כאפן אזא פייגל, איז במקום הפסד, עס פארלירן די פייגל, מעגסטו. בכתב עוד דחיי אדם, דמותר לעמוד בפני העוף שלא יברח. כדי שממילא יחזור לבית, קענסט אויך שטיין אין א פלאץ כדי עס זאל נישט אנטלויפן. גם הביא מגן אברהם בשם אגודה דמותר לדחות העוף מאחוריו שיכנס לבית, מעגסט אים push ן פון די back ער זאל אביסל אריין אריין גיין זיך אינדערהיים, דו כאפסט, ס'הייסט דו פאנגסט אים נישט, דו האלטסט אים נישט, דו כאפסט אים נאר כדי ער זאל אריין גיין. ואם הבית גדול שאין יכול להשיג שם בשחיה אחת, דאין כאן צידה גמורה. דאס הייסט דו ברענגסט אים אריין אין א פלאץ ווי דו האסט גארנישט אויפגעטון. דאס הייסט דו ברענגסט אים אריין let's say פון outside ביז די inside, וואס איז די הויז? קענסט אים כאפן? קענסט נישט עכט כאפן. דו push ט אים נאר אריין אין אזא פלאץ ווי דא איז אויך נישט צו סאך בעסער. איז אויב דו push ט אים אריין כדי זאל נישט פארלירן, זאל נישט זיין קיין הפסד, האבן זיי מתיר געווען די זאך. בחיי אדם כתב, דאם דרכו של אותו העוף שאין נשמט מן היד, כגון שיש מן המין תרנגולים שתיכף היא יושבת כשרוצים לתופסה. ס'דא וואס דו געסט זיי נאר א קליינע touch און גלייך אזוי איז ער א נעבעך ער זעצט זיך אוועק ער לאזט זיך כאפן. אין צריך לרדוף אחריו דארפסט אים אפילו נישט נאכלויפן דבהו אין איסור צידה כלל. אזא מין חיה איז נישט דא בכלל קיין איסור צידה און דו מעגסט אים כאפן ווייל ער איז א געכאפט א גאנצע צייט. אם הרגילו כבר בבית אויב איז צוגעוואוינט אינדערהיים ממילא אז מ'קען אים easy כאפן ומותר להכניסה על ידי דחיה או לרודפה אף לבית קטן או לכלוב שלה צו די cage, וכן יש להקל, ס'איז א פייגל איז גלייך ווען touch ט אים פאלט ער אוועק און און ער לאזט זיך כאפן, טארסט אים נישט אנכאפן וואס איז א פראבלעם פון מוקצה, אבער פאנגען איז נישט קיין פראבלעם ממילא קענסטו אים אריינלייגן. so וואס איז מיט א די ביאור הלכה שמועסט אויס וואס אויב א מענטש וויל געבן צו עסן פאר א פייגל וואס קען יא אוועק ביסל אנטלויפן און לכתחילה טארסט נישט גיין כאפן, וויאזוי געסטו צו עסן? זאגט ער זאלסט אויפמאכן די טיר און אריין push ן, געמאכט קענסט אויפמאכן די טיר גענוג גרויס אז ער קען נישט אוועקלויפן, ווייל די second ס'איז אפן ער קען שוין אוועקפליען טארסט נישט פארמאכן די טיר. אדער דארפסטו שטיין דארט זאלסט אויפמאכן די טיר, האלטן דיין הענט אין א וועג ווי ער, נישט דא קיין וועג ווי אזוי אנטלויפן, ער טאר נישט זיין אפן קיין איין any שטיק צייט אז די חיה זאל קענען אנטלויפן, ווייל אויב אזוי איז פארמאכסט די טיר איז נאכאמאל צידה. לצוד איז געשטאנען אזוי, ס'איז אסור צו כאפן א חיה ועוף וואס איז אין דיין רשות, לפי זה יש לזו שלא להכניס העופות בשבת מן הבית, זאל נישט אריינברענגען די פייגלעך, כשיגדל מחוץ לצידה שם למקום הכלוב שלהם אין די cage, ששם מקום צר, הוא מיקרי צידה גמורה, עס הייסט א עכטע צידה, ואם הוא מתכוון להכניסה לכלוב, רק כדי שלא יעשה היזק בבית, אויב ער וויל עס אריינברענגען דארט כדי עס זאל נישט מאכן קיין היזק אין זיין הויז, אפשר דיש להקל ועיין ביאור הלכה, האט א ספק. ס'איז אזוי ער וויל עס אריינברענגען נישט ווייל ער וויל עס כאפן בעצם, נאר ער וויל נאר איין זאך, זאל נישט מאכן קיין היזק, איז אפשר ווייל ס'איז א איסור דרבנן דא, און ער האט אויך, ער טוט עס אין א וועג ווייל ער וויל עס נישט, נאך שאין צריך לגופו, אפשר במקום היזק האט מען מתיר געווען. וואס איז די אפשר? ווייל ער האט א ספק צו די צו די שבות די שבות האט מתיר געווען נאר ווייל ס'דא אזא ענדליכע סברה ווי הלכה שמועסט אויס ביי מזיק זיין אז א מענטש האט האט היזק איז דא די היתר איז ביי היזק האט מען מתיר געווען אז א מענטש זאל נישט ווערן שעדיג אבער דא סתם די כלים זאל נישט האבן קיין הפסד איז אפשר ערגער דאס איז די ספק. ואם היו עופות חדשים שלא הרגילו בבית אויב ס'איז נייע איז נאכנישט צוגעוואוינט ביי דיך אינדערהיים ס'קען זיין אפילו א dog אין די beginning ווערט איז נאכנישט צוגעוואוינט יש בזה איסור בכל גוונא אפילו אם נכנסו בעצמן לכלוב אסור לנעול הדלת איז אליינס אריין אין זיין cage טארסט נישט פארמאכן די טיר של הכלוב בפניהם. אבל פרה וסוס, אבער א פרה מיט א סוס, פירוש, די פרה וסוס שהם מיני בהמות, איז לא שייך צידה כלל, אפילו מדרבנן. בעצם א פערד מיט א בהמה איז אפילו א דרבנן אויך נישט דא, אפילו קנה אותן מחדש ועדיין לא הרגילו לבוא לביתו, כי אין עשויין להשמר תחת יד אדם, זיי אנטלויפן קיינמאל נישט פון די מענטש, ומותר לתפוס אותן ולסגור אותן במקום צר, קען מען אריינגיין אין א cage. ובשאר חיה ועוף שברשות שעדיין שעשויין להשמר מידי אדם, אנדערע חיות לויפן יא אסאך מאל אוועק, אף שאין צריכין למצודה לתופסן, כי יבא מעצמן לביתן לעבל, אפילו מען דארף נישט ברענגען גארנישט זיי צו כאפן ווייל זיי גייען אליינס קומען, מכל מקום יש בזה איסור צידה דרבנן, כל זה כשלא מרדו, אבל מרדו, אויף דעם שמועסט מען דא אויס, ביי פרה מיט סוס דארף זיין דווקא מרדו, ס'הייסט זיי ווילן אנטלויפן פון דיך, ווייל אן דעם, אן מרדו, איז געהעריג דיינס. אבער אויב ס'איז מרדו איז חייב חטאת בצידתו, ואפילו נתגדלו מתחילה בביתו וזה שכתוב כל שכן בשאר חיה ועוף. והוא שמרדו הפרה והסוס לגמרי בורחים מרשותו איז אנטלאפן אינגאנצן פון דיך עד שצריך לבקש מצידה או איזה תחבולות לתפסו וגם אינו באין לערב לביתו שוין וכל שכן ש איז געשטאנען וכל שכן שאר חיה ועוף וואס שמרדו מיירי גם כן שמרדו בורחו זענען אנטלאפן ואינם חוזרין לביתו בערב זיי קומען שוין נישט צוריק אלא לנום בשדה כאווז כאווזא ובר אווזא שלנין על המים וקשה לתופסן בלי מצודה ותחבולה איך קען זיי נישט כאפן, וגם מחבר מודה בזה דבזה חייב חטאת הצוד אותם, וכל זה אחרונים דמזה נלמד דהוא הדין אם קנה אווזא תרנגולים מחדש ועדיין אין רגילים בבית נאך שטיק וואוינט דיך אינדערהיים אם יצא לא יחזור עוד לבית אלא תנקר האשפה אלא תנקר באשפה זאל ער דארט הצדן חייב. דאס הייסט אויב ס'איז נאך נישט צוגעוואוינט צו דיך אינדערהיים די אלע פייגלעך און ס'טאנצט ארום דארט און דו גייסט און כאפסט עס, ביסטו געהעריג חייב אויף צידה און איז געהעריג חייב חטאת. אם יצא מן הבית אסור לצדן אפילו על ידי איין יהודי. ונראה דאם הבית גדול ומותר לחד שכי' קענסטו נישט כאפן מיט איין כאפ, איז מותר על ידי איין יהודי להכניסן בתוכו אם חושש שיבוא לידי צידה. מעג מעג איך אבער נוצן א גוי צו כאפן די אלע פייגל? ואם תרנגולת קטנה רודפן אחר די זעלבע זאך וואס מ'האט שוין פריער פריערדיגע שטיקל, אויב איך זעה די תרנגולת לויפן עס נאך מעג איך עס מעג איך אים לאזן? גם כאן אין מוכר בידו ועיין ביאור הלכה, דינו כשאר חיה, איז געשטאנען דא א חתול האט די דין אזוי ווי א אנדערע חיה און מען טאר אים נישט כאפן, רוצה לומר דאין דינו כבהמה אלא כחיה ועוף, יש בכל בריה דין איסור צידה כמו בהם, און בקיצור האט מען געזען אז וואס ס'דא וואס האלטן נישט אזוי אז ס'איז בעסער. ס'איז דא א חתם סופר וואס רעדט פון שילוח הקן, somebody איז busy over here שילוח הקן. יא, so הדרן עלך צידה, מירצעשעם next time שין יוד זיין, דאס איז כשר, אבער וואס איינע זאך, somebody here had a שאלה, הערצל, ער געהאט א שאלה צו ער מעג מאכן שילוח הקן אין שבת. יא, so וואס איז די וואס מעג מען צו מעג מען נישט, וואס דארפסטו טון? דו דארפסט כאפן די פייגל. האט ער געזאגט ניין מען טאר נישט. אזוי שטייט חתם סופר אז מען טאר עס נישט כאפן, און ווייל ס'איז צידה. די קשיא איז נאר, ס'איז דא א שאלה, ער זאגט דארט ס'הייסט א מלאכה וואס דו דארפסט עס, א מלאכה שצריך לגוף, ס'הייסט א דאורייתא אפילו. so די שאלה איז נאר צו ס'הייסט א דאורייתא אדער נישט, פארוואס? ווייל איך וויל עס נאר לשם די מצוה. so דאס אז איך דארף עס לשם די מצוה, הייסט עס א צורך, ווייל איך דארף עס לשם מצוה, אדער ס'הייסט אינו צורך ווייל איך דארף עס נישט לשם פאר די חי בעצם, איך דארף עס נאר פאר די מצוה. די חתם סופר אסר'ט, ס'הייסט מלאכה שצריך לגופה, ס'הייסט א דאורייתא. okay, thank you so much, have a good one.